Amen. E nou finn pran le gro size, nou pe explike dousman, dousman, nou pe vini. E azordi, nou pou fer la lecture de la parole. On va commencer. Et puis, on va commencer par la parole, et puis nou pou fer enn rekapitilasion ziska ler kot nou finn vini, e azordi nou pou rant dan lot size. Amen. La dernie fwa, nou ti koz sur l'enfer. Semenn dernie, semenn davan, nou ti koz sur le paradis, e nou pou kontigne. Amen. Le livre de 2 Corinthiens, nou fer enn lecture de la parole, on va baser tout kiksoz sur la parole de Dieu. Le livre de 2 Corinthiens, chapitre 5, le verset 10. 2 Corinthiens 5, 10. Le livre de 2 Corinthiens, chapitre 5, le verset 10. Mo ankouraz zot, c'est notre devoir de le faire, et d'apporter à l'église zot Labib. Amen. Amen. Ki ke se swa ninport ki zour, amen, li inportan. Amen. Nou retourn aux anciennes bases. Amen. Zot rapel lontan kouma ti amenn nou Labib legliz. Me mo anvi ankouraz zot, mem bann zenn, pran li, met li dan zot sak, mem zot pe al travay, me zot kapav amenn li. 2 Corinthiens chapitre 5, le verset 10. Zot pre, on peut faire la lecture. Amen, amen, amen. Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin qu'il soit rendu à chacun d'après ce qu'il fait dans son corps, soit en bien, soit en mal. Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo rann twa gras pou to parol, Seigneur Dieu. Papa, mo dir twa mersi pou to bonte, pou to fidelite, Seigneur Dieu. Papa, mo dir twa mersi ke to parol li et prese dans toute la liberté, Seigneur Dieu. Mo briz tou bann lobstak, tou bann lanpesman, mo kas tou bann baryer, mo paraliz tou bann plan, mo lie, Seigneur Dieu, tou bann lespri de lourdeur. Seigneur, que cette parole décapite. Amen. À nos plumes et nos papiers. Amen. Et maintenant, mo pou fer enn rekapitilasion pou nou kapav vinn ziska la, pou personn pa rate, e pou zot linformasion, nou pa pe al vit. Amen. Si nou pe bizin aret mesaz, nou aret li, nou repous li pou semenn prosenn, parski li inportan ki tou seki nou pe ansegne, ki zot kapav konpran li, e dan lamezir ki kelkepar li inportan, dir li inportan. Amen. Savoir ces choses, c'est, mo trouv li pou mwa personelman, c'est la base, la base de la chrétienté. Amen. E kelkepar, kan nou konn sa, sa pou ed nou. Nou pa pe fer bann gran, gran kour ki nou apel bann kour de la teolozi, sa pou gagn sertifika ou ninport kwa. Non, non. Nou pe rant dan la sinplisite, mem enn kikenn, enn peti anfan ki kapav ekout laparol, li kapav konpran. C'est ça le but de seki nou pe ansegne. Amen. E seki mo fer, mo fer enn rekapitilasion de tou bann semenn ki nou finn fer. Nou bizin konpran sa pou nou kapav al de lavan. Nou ena enn tem spesifik azordi qu'on va parler, enn ti moman, nou met le titre de notre message. Ziska ler, eski zot tou konpran ki nou ena enn leternite? Amen. Ziska ler, zot tou konpran ki nou ena enn leternite. E kot leternite la koumanse? Le zour kot nou donn nou dernie souf. Amen. Se sa, aster la, sa moman la kot leternite koumanse. E nou finn osi gete ke kot la, kelkepar, leternite li koumanse le moman mem, le moman mem kot nou expir le dernie souf ki nou ena. Ena de kiksoz ki aparet, amen, e nou pou sey koz enn tipe lor la, e erezman, nou ti tous sa, Die finn met sa dan mo leker ki nou bizin partaz sa. Ena zis de semin, nou dir de semin. Swa lanfer, swa le paradi. Amen. E azordi osi, e kelkepar pandan lasemenn, nou finn kelkepar tann bann sertin ti zafer, pa avek zot, hein, bann ki kelkepar zot bizin, zot pe resevwar laparol, zot pe grandi, ke zot panse ke kan enn dimoun swiside, li kapav gagn lesiel. Amen. E azordi, nou pou explik zot kler, pou zot kapav konpran, pou zot tir sa dan zot latet. Parski kan enn dimoun, li pena drwa tir so lavi par limem. E ena enn letan, kan ariv letan, lerla Die pou avoy de anz pou vinn pran set personn. Si li mars dan lavolonte de Die, li pou al dan lesiel. Amen. Si autre part, non. Seki lediab apel sa, tann mwa bien, zot bizin konpran, ena enn lespri ki apel lespri de swisid. Se enn lespri ki opere dan lemond spiritiel, li pran lavi de bann dimoun. Setadir ke li inportan de krwar, met sa bien dan zot latet, ke swisid, li pa enn solision. Swisid, li pa vinn de Die, e enn kikenn ki swiside, li pa pou gagn lesiel. Nou bizin konpran sa bien. E enn dimoun ena bann problem, li inportan ki zot kapav konpran ke avek Zezi Kris, ou pou kapav sorti dan ninport ki problem. Amen. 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 Nou kontigne, e osi nou finn gete ke ena enn lesiel. Amen. E nou finn konpran ki ena enn lesiel, lesiel, nou finn get sa bien an detay, ke se laplas kot Die limem li abite. nou finn gete ki ena trwa nivo datmosfer. Amen. E se osi nou finn gete ki dan lesiel osi, nou finn gete ki ena plizier nivo dan lesiel ki nou kapav ena bann plas. E kelkepar osi, tou bann kikenn ki finn kelkepar mor, nou finn get sa bien kler e profondeman. E zot finn mor, mintnan zot pe al dan lesiel pou atann le retour de Christ. Amen. Se le trwaziem nivo ki ena dan lesiel. E laba, se enn plas de repo, enn plas de zwa, enn plas de pe, enn plas kot ena labondans, kot mem bann-la finn dir ke Zezi Kris mem mars ansam avek bann-la, ena enn kominion toulezour laba. Amen. E osi, nou ena enn plas ki nou apel lanfer. Amen. Nou finn disting de kiksoz bien profon, e nou finn get le séjour des morts, e osi nou finn get le lac de feu. Nou finn explik sa bien. Mo pa pou rant an detay sur cela. E kelkepar, li inportan de savoir. E osi, nou finn gete ke nou tou nou ena enn swa, nou tou ena enn swa. Nou parkour lor later, Seigneur Dieu pe donn nou letan pou swazir. Nous sommes pas parfaits, me nou ena larepantans. Dieu, le Saint-Esprit, vinn permet explik bien sa bann semenn a venir la. Larepantans, kouma nou bizin repanti, kouma nou bizin lematin kan pe leve demann Dieu pardon, e ki toulezour nou viv nou lavi, nou vinn pli meyer pou le Seigneur. Amen. Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu, me tou seki nou pe fer isi lor later, li inportan de savoir ki pou determinn nou fitir. La, li determinn nou fitir. Dir, li determinn nou fitir. Ok. E mintnan, nou osi konpran, e mo tous sa kler pou zot kapav konpran, Dieu, Saint-Esprit finn depoz sa dan mo leker, e se kelke zour osi, e frer Diane Ramsey finn tous sa, ena selman lesiel e later. Pardon, ena lesiel e lanfer. Tann mwa bien, selman lesiel e lanfer. Boukou bann parol a ete di ke ena enn plas omilie ki nou apel le purgatoire. Amen. E mo pa kone kot bann-la tir sa, me selman mo pou dir zot fran, mo lir Zenez ziska Lapokalips. Amen. Ena defwa, nou fran, nou pran bann challenge, nou koumans, nou koumansman lane de Zenez, kan pe al termine omilie lane, nou ariv Apokalips, nou kontigne, me zame mo pa vinn trouv ki ena le purgatoire. Ok? Parey koumsi zame mo trouve kot Labib dir bizin ador Mari. Mo pa kone kot zot tir sa, me selman kelkepar, nou pa kapav retir kiksoz ki pa finn ekrir. Sinon, nou kapav tir bann mit, nou kapav fer seki nou anvi. Non, Labib kler, ena zis de plas. E pena enn lot plas ki mo dir kelkepar, mo sap dan karay, mo tom dan dife. Omilie la pa existe sa. Ok? C'est que quelque part, il est permis à l'homme de mourir qu'une fois, après ça, vient le jugement. Cela n'a jamais été mentionné dans la parole de Dieu. E zame, enn warning, nou dir enn warning. Zame nou dir kiksoz ki dan Labib pena. C'est un grand danger, parski Zezi Kris finn dir, e mo finn vini pou akonpli lalwa e leprofet, enn ti pwin lor enn i, li pa pou kelkepar, dan enn sertenn fason, tonbe san ki sa arive. E le liv Lapokalips osi, li dir koumsa, seli ki pou retir bann kiksoz de se liv, mo pou azout bann ple dan so lavi. Seki azoute, retire, ce sont des choses vraiment dangereuses. Dir li danzere sa. Savedir ke kelkepar, enn dan bann rezon ki bout an bout de laparol, ki ke se swa ninport ki pe ansegne, nou met laparol kler e nou baze sur laparol pou lapersonn kapav konpran ke sela i sort dan laparol de Dieu. Amen. Savedir ke ziska ler, swiv mwa mintnan. Ziska ler, zot tou kone e konpran ki nou ena enn paradi ki pe atann nou. Konbien anvi al dan le paradi? E zot anvi al la, me mwa. Ekout mwa, rann mwa enn servis, hein. Konsantre, ale. Konbien anvi al dan le paradi? Amen. Mo pa pou dir lot la. Zot kone ena lanfer. Tou se bann kikenn ki fini expir zot dernie souf de vi. Me ena enn lot evennman ki pou arive, e sa evennman la ki nou pou res lor la azordi. Cet événement, c'est aussi la vie après la mort. E sa levennman la ki nou tou nou pe atann, e nou pou rant profon sur cela azordi. Boukou de fwa, nou tann dir, nou tann dir, nou get fim pe dir, me azordi nou pou rant lor la, azordi on va parl de l'enlèvement, ki nou apel an angle the rapture. Nou pou get sa azordi, e nou pou rant, eski sa li biblik, ki ete sa, e nou pou kouver le size azordi, bann kestion ki nou pou reponn azordi. Eski enn plas dan laparol de Dieu finn ekrir ki ena enn anlevman? Bann kestion ki nou pou reponn. Amen. Ki arive e ki evidans, ki arive kan ena enn anlevman e ki evidans ki ena dan Labib par rapor a sela? Alafin, azordi, zot kapav konn tou sela. Eski nou pou antann enn tronpet? Boukou dimoun panse ki, e la, ena dir ke au son de la dernière trompette, eski nou pou tann enn tronpet for? Pa ba, la nou kone ke kelkepar finn ariv ler pou nou ale. Tou sa la, nou pou al gete, nou pou al reponn a tou sa bann kestion la. Kot nou pou ete pandan latribilasion? Seki kan pou ena enn lanlevman, pou ena enn tribilasion lor later. Nou pou al gete sa tribilasion, nou deza kone ziska ler ke se enn tribilasion de 7 an. Nou pa pou rant sur latribilasion, ena 3 fwa 7, nou ena set so, set tronpet e osi set bol, ki nou pa pou rant lor la, parski sa nou bizin elabore. Dan letan konveni, nou pou rerant sir Lapokalips, dan letan konveni, selon le Saint-Esprit, pou nou kapav explik tou sa bann kiksoz la. Amen. Kot nou pou ete pandan latribilasion, e ki pou arive kan pou ena latribilasion lor later, e ki pou arive apre. Ok? Toutes ces choses nou pou kouver azordi, e mo demann zot latansion, nou pou al tou dousman. Si mo pe bizin trouve koup mesaz la, nou pou koup li, nou pou kontigne semenn prosenn, me mo le ki tou le personn zot konpran ki ena enn lanlevman. Me se kwa enn lanlevman? Dan angle, nou apel sa rapture. RAPTURE. E boukou kikenn finn koze, finn dir mwa, frer, dan Labib pena lemo rapture. Amen. Se vre ki dan Labib pena lemo rapture. RAPTURE. Ah, zot get mwa atraver. Mo an angle la pena, me nou pou al gete kot li sorti, e nou pou al gete ke kelkepar, se pa laversion anglez ou fransez ki ena sa. Me pou montre zot enn ti moman. Me avan nou al delavan, nou pou ouver nou Labib dan le liv de 2 Thessaloniciens, chapitre 2, le verset 1. Nou pou etabli se kwa lanlevman. Amen. Epi, nou pou al gete mintnan osi ki arive, e azordi nou pou res sur le sujet konsernan lanlevman. Si Die permet nou pe terminn li, nou kapav terminn li. Si pe bizin koupe par rapor o Sintespri, seki li ena pou dir, nou va pous li pou semenn prosenn. Amen. Se kwa lanlevman? Get to kamarad, dir, to kone ena enn lanlevman? Boukou dantre nou, nou pa kone ki ena enn lanlevman. Me sa ki nou pou aprann. Ekout mwa, kan nou koz koumsa, tann mwa bien, mo met li lor enn pie degal. Kan nou koz koumsa, nou pa teste konesans de mo frer, de mo ser akote de mwa. Parski ena boukou kiksoz ki noumem nou pa kone. Zordi, seki nou pou fer, nou pou rant dan baz, nou fer koumadir personn pa konn sa. Premie fwa nou pou al ansegn sa. Pran li koumsa. Koumadir kelkepar, e to kone, mwa, mo ekout sa predikasion la, mwa, parski mo deza tann deza. Non. Parski li inportan ki ena, mo pe lir sa, mo trouv sa, enn post bann-la finn mete, mo trouv enn zanfan ki mizer, li pe kasiet deryer enn miray, ek so bann kamarad ki ris. Pe ale. Li dir koumsa la, pa fer ki to rises vinn enn lokazion pou enn lot zanfan ki mizer tonbe. Se osi parey, pa les nou konesans vinn enn size dorgey pou enn dimoun ki pa kone, li tonbe. Akoz sa ki nou retourn o baz. Si fale nou reexplik A, B, swa 1 plis 1 est égal à 3. Amen. Si fale nou reexplik li, me nou pou met baz la. Nou al dousman, dousman. Amen. Parski atraver de sela, li bon seki kone, li regagn plis de konesans, seki pa kone, li kapav aprann, e ki kelkepar, nou tou ansam, nou travers notre mer Rouge ansam. Amen. E kan nou vir deryer, pena personn li res par deryer, lennmi pa gagn personn, tou dimoun traverse, nou rant o bon por. Amen. Sa ki inportan, li inportan sa. Amen. Mintnan, nou get 2 Thessaloniciens chapitre 2, le verset 1. Nou lir li. Nous le demandions, frères, ce qui concerne l'avènement du Seigneur Jésus-Christ et notre rassemblement auprès de lui. Swiv mwa avan mo al delavan. Get mwa. Li inportan. Mo desann, desann anba pou tou dimoun kapav konpran. Nou ena, ofet, tann mwa bien, mo pou explik li, trwa veni de Jésus-Christ. Les mo fini explik li. Trwa veni. La première venue de Jésus-Christ, se Jésus-Christ ki fini vini antan le Fils de Dieu, li marse lor later. Li vini, li marse, li pran le péché de l'humanité, li mor. Lamor pa kapav retenir li, li finn resisite, mintnan la, li à la droite du Père. Amen. Par so sakrifis, li finn kre lavi, e par so sakrifis, ki sak dimoun lor sa sez la, se atraver de sakrifis de Zezi ki nou perse. Se par gras. Se la première venue. La deuxième venue de Jésus-Christ, so lipie napa pou tous later. Li pou dan lezer, nou pou get li la. Sa ki nou apel lanlevman. Mo pou explike ki ete lanlevman. So lipie pa pou tous later, li pou dan lezer. Nou pou transforme, nou pou al zwenn li. Sa enn evennman ki nou pe atann. E sa enn evennman ki mwa, mo krwar, mo kapav dir li, on ne sait pas. Me mwa, mo krwar ki mo pa pou mor. Mo pou trouv la venue de Christ parski 99% de tou bann profesi fini arive. Amen. Se la venue de Jésus-Christ, tout œil le verra, taler nou vinn lor la. Kot so lipie pa tous later, tou dimoun pou transforme, lemor pou al avan, taler nou pou vini, epi nou pou transforme, nou pou al zwenn li dan lesiel. So lipie pa pou touse. Lerla kan pou ena lanlevman, pou ena latribilasion. Mo pou vinn lor la, mo pou explik zot taler ankor. Zot dir, frer, konbien taler pou ena? Taler, taler, pou ena ziska lot semenn, tou ladan sa. Amen. Epi, qu'est-ce qui se passe? Epi, nou ena la troisième venue de Jésus-Christ. La troisième venue de Jésus-Christ, se Zakari 14, li dir so lipie pou tous sur le mont des Oliviers. Li pou retourne, li pou vinn antan enn rwa ou enn gran politisien ou enn gran lerwa ki pou dominn later pandan le milener. 1000 an. Ok? so lipie pou tous later. Sa, se la troisième venue de Jésus-Christ. Mileniom, gran zizman blan, se bann size ki pou vini apre. Ok? Mo kapav kontigne? Nou al tou dousman. Maintenant, le livre de, et notre réunion avec lui, et je vous trouvez le rassemblement dans vos versions de ce, après, et puis maintenant le livre 1 Thessaloniciens 4, versets 13 à 18. Amen. Nou pou rantre mintnan, nou pou explik zot ke wi, ena enn anlevman. Li dir, et notre rassemblement auprès de lui. Amen. Le livre 1 Corinthiens 4, verset 13 et le verset 16 et 17. Mo fer lalektir. Nou al tou dousman. Quand le Seigneur lui-même un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront en premier lieu. Zot pe konpran mwa la? Mo redir 1 Thessaloniciens chapitre 4. Mo donn zot letan. 1 Thessaloniciens chapitre 4, le verset 16, 17. Amen. Mo permet zot fer enn ti zafer. Si enn kikenn enn zour pankor gagn verse la, li kapav rod so verse touzour, lev so lame touzour pou nou kapav met so mo, nou kapav donn zot letan rode. Amen. Sinon, mo met li laba. Le verset 17. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons enlevés ensemble avec eux dans les nuées. Zot gagn li dan zot version, mo panse, dan zot version fransez, li enn lot zafer. Me laversion anglez, li dir caught up together. Tann mwa bien, seki pa konpran langle, pa gagn traka, mo pou rant lor la. Pou nou kapav konpran sa verse la, nou pou al kone kot lemo rapture sorti. Ok? Li pa finn ekrir dan laversion anglez, li pa finn ekrir dan laversion fransez, me dan laversion grek, finn ekrir harpazo. Nou tou dir harpazo. Zot pou aprann enpe mo avek mwa lafin. Harpazo, se kwa? Tann mwa bien, kan ou al an Lagres, ou rant lor enn plat, ou rant lor enn semin laba, ou dir kouma la, harpazo. Dimoun la pou vini, pou vinn dir ou, kouma explike ki vedir harpazo. E bann la finn fer, bann la finn konpran lemo harpazo, se ki mo ras enn dimoun di danze. Se exakteman, si mo kapav dir harpazo, vedir enn zanfan pe marse, enn loto pe vinn tap ar li, mo trap li par so lake seve. So lake seve seval. Mo trap li, mo ris li avek lafors. Telman mo ris li avek lafors, pou mo anpes li gagn kiksoz, sa ki vedir harpazo. Mintnan, tann mwa bien, pou zot kapav konpran, sa version orizinal, se lagrek. Mintnan, ti ena kikenn ki ti tradwir, e sa version an angle la, an grek la, ti tradwir li, sa ki vinn the Vulgate, ok? The Latin Vulgate. Li finn fer sa vinn an latin. Sa mo caught together la, an latin, apel sa rapio. Swa dan so verb rapere, ok? Swa li vinn lemo rapture. Savedir caught together vedir lemo franse se dan so, nou pou asanble ansam avek li dan lezer. Lemo angle se caught together. Mo desann dan laversion grek, harpazo. Mo desann dan laversion latin, vedir rapio, swa rapere, ki vedir rapture. Se bon? Mo kapav kontigne? Ok. Mintnan, lemo rapture vedir mintnan que nous serons, regardez, nous serons enlevés ensemble avec Dieu dans le ciel. Mintnan, seki nou fek lir, nou relir li mintnan dan nou version kreol. Ok? Nou fer enn version kreol. Eski zot pre nou fer enn version kreol? Ale, mo dir. Kan le Seigneur lui-même a un signal donné, le verset 16. Mo lir li an version kreol pou tou dimoun kapav konpran. Zot pre la? Amen. Kan Bondie, Jésus-Christ lui-même a un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, li pou desann dan lesiel, li pou vini. Bann mor pou resisit avan. Zot dakor avek mwa? Answit, nou ki vivan, ki reste, nou pou et anleve. Tada! Nou pou et anleve, rase, nou tou dir rase. Dieu, Jésus-Christ pou vini par la puissance du Saint-Esprit pou ras nou dan sa lemond la. Bam! Li pou ale. Et à la rencontre du Seigneur dans les airs, et nous serons toujours avec le Seigneur. Amen. Sa vedir ke Labib kler. Pou ena enn zour ke Jésus-Christ pou retourne. E kan li pou retourne, li pou anlev so legliz, li pou ale. E kan li pou lev so legliz, se li pou anlev so legliz avek fors. E nou explik sa dan bann sesion avan ke li pou, dan enn sertenn fason, li pou pran nou dan latmosfer, amen. E kelkepar, nou pou al get sa ke tout œil le verra. Nou pou vinn lor la enn ti moman. Amen. Sa vedir ke se kwa lanlevman? Lanlevman, se ke Jésus-Christ pou vini, li pou Li pou vinn devan lemond, tou dimoun pou trouv li. E kelkepar, nou seki lor later, bann mor pou al avan. Epi ki pou arive, nou ki reste, nou pou ale, nou pou transforme, nou pou al zwenn li dan lesiel. Kot pou ale apre, on ira dans le ciel. Sa ki nou pou al gete. Ok? Savedir ki ena enn levennman ki nou pe atann. Boukou dimoun dir sa, to krwar pou arive sa? Ekout mwa, mo pa pe koz enn zafer, koumadir, mo frer Elvin so imazinasion inn bouze enn tigit aswar, koumadir, mo vinn rakont zot enn zistwar. Amen. Se enn zafer la pli seriez ki ena. Amen, amen, amen. E konpran mwa bien, mo pou explike. Ena enn levennman ki lemond pe atann, lemond de la kretiente, tou bann serviter de Die fini oriant zot, nou, koumadir, kelkepar, zot trouv enn baromet, zot kone ki sa enn baromet? Seki pa konpran baromet, savedir ki enn zafer ki montre direksion divan. Tou serviter Bondie dan sa dernie tan fini met pozision, li pe retourne. Swiv tou bann mesaz, Zezi Kris retourn, Zezi Kris retourn, He's coming, He's coming back. Tou dimoun pe dir sa parski Lesintespri, se pa bann om, zot bizin konpran ki bann om de Die, nou pa anvi vinn blefe sa akoz enn zafer isi. Tou serviter de Die, kan nou vini, nou pran enn roulo venan de Die e nou vinn devwal sa pou lepep kapav konpran. Amen. Poukwa nou pe ansegn sa reynion la zordi? Nou pe ansegn sa pou prepar legliz a la rankont di Segner. Regard tou bann mesaz ki nou prese dan bann semenn avenir. Tou pe met zis enn sel lanfaz. Pas kout bros, netwaye, met kout zavel, rann sa linz la prop, amen, amen, met enn bon kout parfin. Amen, amen. Pa met fos makiyaz, non, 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 pou fer li vinn. Atansion, mo al rins figir apre ou trouv kiksoz ki pa bien. Non, se pou prepar sa lepep la kouma bizin a la rankont de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. E mintnan, zot bizin konpran ke sa li pa enn mit, se enn realite ki pou arive. Amen. E regard, mo partaz sa avek zot. Regard, ena enn dernie fim, mo pa pou nom le nom, parski sa, li pa konvenab. Kot bann la finn trouv, dimoun finn disparet, bann la finn dir koumsela, sa finn arive parski ti ena enn sanzman kosmik, kot, koumadir, kelkepar, later inn rant dan enn lot faz, bann la inn disparet. Parski bann la pou vinn avek plizier teori pou kapav sanz lapanse de bann, parski Lantikris ena pou batir so rwayom. Li pou kre tou kalite kiksoz pou kapav falsifie sa. Fer boukou atansion. Mo kapav al de lavan. Ok? Ena enn levennman, dir ena enn levennman. Kot nou tou nou pou transforme pou monte. Amen. E boukou bann ki finn dir mwa, frer, be kouma ou panse pou ariv sa? Mo krwar li koumsa. Sa se pa ladoktrin. Mo krwar, mo krwar, mo krwar, mo redir, mo krwar. Atansion, mo dir zot a dir ki frer, non, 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 mo panse. Mo panse, mwa, koumsa, dan le liv de Tesalonisien osi, li finn dir, ena kikenn ki pe anpes laveni de Lantikris. Mo kapav krwar, ena de version, mwa, mo dir se Legliz, deziem se le Sintespri. Mwa, mo kapav krwar ke sa kikenn ki pou ranpli di Sintespri la, li pou deborde di Sintespri kan, parski apre lanlevman, pa pou ena le Sintespri sir later. Mo krwar, sa kikenn ki ranpli di Sintespri la, Zezi Kris nek pou dibout lao, ale, vien, Sintespri. Kouma Sintespri nek monte, tou kikenn ki ranpli di Sintespri, mo krwar, li pou pran zot ansam. Mo krwar, kapav mo dan erer. Mo krwar li koumsa. Ok, se pa enn doktrin. Kan nou baz nou sir ladoktrin, nou tap li bien pou li kapav konpran. Me se bann kiksoz ki nou kapav panse, me personn pa kone, se enn kiksoz ki vreman misterie, selman Zezi Kris ki kapav konn sa. Amen. On peut continuer? Amen. Nou tou dir amen lanlevman. Mintnan, kan ena enn lanlevman, zot bizin konpran mwa bien, enn lanlevman, se zis bann meyer kandida ki pe ale. Met sa bien dan zot latet. Le meyer ki pe ale. Parski, tann mwa bien, sa meyer ki pou ale la, boukou, boukou panse nou pou koriz tou sa bann erer doktrinal dan letan. Bann la dir koumsa, nou pou ale, apre tou sa bann eli la pou reparet devan le zizman blan. Non, non, non. Tou sa la pa pou ena. Kan nou pou ale, nou bann eli, nou bann kikenn ki kalifie, kan nou pou monte, taler nou pou al gete ki pou arive dan lesiel kan nou pe monte. Nou deza kalifie, nou deza ale. Kan monte, seki nou pe al direkteman dan le paradi avek Die. Konpran mwa bien. Mintnan, Labib kler e Labib dir koumsela, lemor pou al avan, parski nou deza explik sa, ke lemor, zot lekor ki kapav dekonpoze ankor lor later. Pou gagn enn lekor ki glorifie, sa lekor la bizin sanze pou kapav ale. Kom Zezi Kris, kan li gagn so lekor glorifie, tonbo ti vid, pa ti ena so lekor la. Se akoz sela ki tou bann kikenn ki lor later, ki kelkepar kan zot lor later, zot dan enn, zot mor, zot lekor li kapav dekonpoze, me so bann atom li ankor la, akoz sa ki bann la pou al avan. Zot pou al avan parski zot pou gagn lekor glorifie, Kan nou pe sorti lor later, nou pe al dan lanlevman, sa lekor la pou vinn enn lekor glorifie. Konpran mwa bien. Deswit, an plas. Boum. Lekor la sanze. Nous serons transformés en un clin d'œil. Lekor vinn enn lekor glorifie, nou ale. Kan nou ale, nou al à la rencontre de notre Seigneur dans les cieux. Jésus-Christ, tout œil le verra, baw, trouv li, apre, on disparaît. Personn pa pou trouv nou. Kot nou pou ale, taler nou pou ale. Zot amen? Amen. Zot pe kapav swiv la? Amen. Amen. Mo pou pran tou mo letan. Si fale pran enn an, me selman nou pou explik sa bien. Amen. Maintenant, la Bible parle nous que bann mor pou resisite. Le livre de Corinthiens, chapitre 15, le verset 51 et 52. 1 Corinthiens, chapitre 15, le verset 51 et 52. Maintenant, nou pou al gete eski, swiv mwa bien, zot finn konpran ke lemor pou al avan. Amen. Epi nou, les vivants, pou ale. Mo deza trouv enn ti fim, e sa finn vit. Akoz sa ki, e enn fwa kan mo trouv enn ti zafer, sa pous mwa pou al etidie enn tipe plis laparol de Die. Parski mo anvi konn le fondman. Nou trouve ke bann dimoun pe marse, zot trouv bann mor pe koumans monte. Lerla, kelkepar, li pran letan, bann mor inn monte, epi zot finn ale. Eski nou pou gagn letan trouv lemor ale? Eski nou pou tann enn tronpet? Ou eski sa lanlevman la, li pou osi rapid ki personn pa pou kone ki vites li ale? Nou pou al gete. Me selon laparol, nou dir selon laparol. Le livre de 1 Corinthiens, chapitre 15, le verset 52, 51, 52. Voici, je vous dis un mystère. Nou dir enn mister. Nous ne mourrons pas tous, mais nous serons tous changés. Nou pa pou mor, seki vivan. Seki mor, zot pou gagn zot lekor glorifie, zot avan, zot al touzour. Ok? Me zot bizin konpran lakronolozi. Nou dan ler, nou dan letan. Zot deza kone, zot dakor avek mwa, frer, mo dormi enn tigit, mo pe fatige, me zot kone ki lediab pa dormi parski li dan lot lemond, li. Nou, nou pe zere ek sa lemond la. Me li dan lot lemond. Enn dan bann rezon poukwa, kan Lesintespri ariv enn ler, li kas ou somey. Si ou pa pe kone, rant dan lapriyer, koumans parl an lang. Si ou santi ou trouble, rant an lang, parl an lang. Ki ke se swa 5 minit, 10 minit, 15 minit, parl an lang. Parski nou pa pe kone dan lemond spiritiel ki pe arive. Amen. Maintenant, regarde le verset 52. En un instant, en un clin d'œil, à la dernière trompette, quand elle sonnera, les morts ressusciteront incorruptibles et nous, nous serons changés. Nou tou dir en un clin d'œil. Labib kler. Labib parl nou en un clin d'œil. Un clin d'œil, zot kone un clin d'œil, c'est quoi? Regarde mwa. Ale, get mwa. Mo kone mo lizie enn tipe gro, me selman mo sey fer enn tipe gro. Ça, c'est un clin d'œil. Bon. Regarde le livre de Matthieu 24, verset 27. Nou baz nou sur la parole de Dieu. Get ki li dir nou. En effet, comme l'éclair part de l'Orient et brille jusqu'à l'Occident, ainsi sera l'avènement de Fils de l'homme. Kouma enn zekler. Pow. Tann mwa bien, boukou anvi sa koumsa, me malerezman, li pa pou koumsa. Zot ti kontan trouv bann tom ouver, zot viv zot lavi pese, se sa larezon prinsipal ki fer zot desann. Mo pou dir zot, wi. Nou kapav fran, sa legliz la koz fran, hein, li pa pou per. Parski zot viv zot lavi, kouma trouv lemor, tom, nou ti fale rant enn lakaz kot enn simitier, trouv bann mor kase, Seigneur, mo demann twa pardon, Seigneur, pardonn mwa de tou mo pese. Epi on y va. Tir sa dan ou latet. Tir sa aster la mem. Li pa koumsa. Si enn kikenn inn dir ou sa, li pe mal gid ou. Bon, pou vinn lor la. Deziem kiksoz, boukou krwar ki zot pou tann enn tronpet for pou eklate. Imazinn lasirenn SMF. Pa, pa, pon, pon, pon. Ta, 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 ta. Lerla lanlevman pou mwa. Ok? De soz ki nou pou al gete. La première chose, c'est que sa vites, parski ekout mwa, se dan enn lot lemond. Bann anz, dan 1 segonn, zot kapav fer anviron plis ki nef fwa letour later. Zot bizin realize ki lemond spiritiel, li telman vit. Ok? Mintnan, zot bizin konpran ke kan Zezi Kris pou retourne an enn klin dey, pou mwa, si mo kapav met enn elaborasion, nou pe kapav pe prese, Zezi Kris vini, pow, trouv zis linz la. Pa gagn letan. Kouma ou trouv linz la, swa ou pe telefonn enn dimoun, mo bann zanfan abitie fer sa. Kan mo leve gramatin, kase. Mo dir, e, pa'nn fini ale la. Bann abitie badine mwa. Ok? Me selman mo pe dir zot enn zafer, konpran mwa bien, konpran mwa bien, ce sera dans un clin d'œil. Pa pou gagn letan al konpran, pa pou gagn letan al realize, Me selman se pou tro bon. Pe koze pa. Parski poukwa? Parski lemor, tann mwa bien, le premie personn ki pou kone kan Zezi Kris retourne, se bann lemor. Kouma zot pou konn sa? Parski zot dan la trwaziem siel. Parski leson zot, zot pou tande. Baw. Pa pou pran letan, baw, aparet, lekor li glorifie, monte. Mana ale apre nou. Dir li pas vit. Selon la parole de Dieu, mo montre zot verse. Maintenant, la deuxième chose, eski mo pou tann enn tronpet? On va regarder si on va entendre une trompette. Nou ouver Labib, le livre de 1 Thessaloniciens 4, 16, mo ti met li laba. 1 Thessaloniciens 4, verset 16. Amen. Regard bien ki li dir. Regard ki li dir. Li dir, car le Seigneur lui-même, à un moment donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette, pas sur la terre, au son de la trompette de Dieu. Amen. Boukou bann kikenn, taler mo pou explik zot sa, ena boukou mo apel sa bann kikenn mid-trib. Mo pou explike kler enn ti moman, donn mwa enn ti minit avek zot. Se bann kikenn ki baz zot lor sa verse la, pou dir au son de la trompette, parski ena plizier tronpet, ou la dernie tronpet. Parski dernie tronpet au milieu de la tribulation, bann la panse ke se la ki pou ena lanlevman. Me nou pou al prouv zot ke lepouz, nou tou dir lepouz. Nous sommes l'épouse. Nous sommes pas destinés à la tribulation. Nou som enn kikenn ki Die pou protez nou de sa tribilasion. Parski ena zot bizin konpran, ena enn diferans ant tribilasion ek la grande tribulation. Seki pe arive lor later an Afganistan, se enn tribilasion. Seki pe arive, aster, tann mwa, avan Zezi Kris vini, tann mwa bien, sa pou ed zot boukou, nou apel sa birth pains. Kan enn madam pre pou vinn a so term, lontan ti pe gagn enn douler. Kan li ariv le siziem mwa, li koumans gagn enn douler. Kan li ariv le setiem mwa, li gagn de douler. Kan li ariv neviem mwa, sak interval de 1 er tan, li gagn douler. Zot pou trouve ke le katastrof lor later pou ogmant plis. Pou ena plis lager, savedir ki pou rapros nou au terme de l'enlèvement et de la venue de Jésus-Christ. Sa ki nou apel birth pains. Zezi Kris elabor sa pou nou kapav konpran sa. Savedir, zot pou trouve dan sa bann moman ki pe vini la, boukou katastrof, li pou pli ogmante. Donk, to trouv enn viris, de viris, to trouv later vinn anba lao, lager, tou bann kiksoz ki pou vinn anba lao pou ale, mem parski le sekans de bann kiksoz. Get mo pran enn exanp. Lontan, apre 2 an, nou gagn tranbleman de ter. Zot dakor avek mwa? Swa apre 5 an, nou trouv later tranble, swa enn volkan. Aster, ou trouv enn volkan leve, ou trouv enn laba. Apre enn de zour, ou trouv enn lot kiksoz arive. Se ke sa pe montre ke Zezi Kris pre pe retourne. Amen. Zot pe konpran mwa? Mo kapav al de lavan. Li dir, au son de la trompette de Dieu. Li pa parl di tronpet isi, au son de la trompette. Mwa, mo vreman krwar, regard verse la ki dir, à la voix d'un archange. Le livre de Daniel, li dir, se Mikael. Ok? Maintenant, à la voix de Daniel, Daniel chapitre 12, si mo pa tronpe. Li dir comme cela quelque part, au son de la trompette. Au son de la trompette, li pe parl pou mwa, mo krwar, kan mo pe get sa, le son de la trompette pou être entendu là-haut, dans les cieux, pa lor later. Savedir, tir sa dan ou latet ki ou tann pon, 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 pon. Segner, mo pardonn twa. Zot kone, bann la fer bann sertenn kiksoz pou ed bann peser fer pese. Nou bizin aret dir fer peser fer pese. Bizin dir peser sorti di pese. Nou pa vinn pas diber avek personn isi. Parski si enn kikenn mo mal ansegn sa legliz la, mo atann tronpet, mo pou al rann enn kont lao, mo pou gagn mo rinse, mo siro zanana. Parski get ki pou arive, zot pe atann tronpet, zot viv dan pese, atann tronpet. Kan tronpet vini, frer, vini dir mwa tronpet, pom, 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 pom. Lerla nou pou anleve. Zot pe atann tronpet, atann tronpet, lanlevman vini dir, Segner, li ti, e pa bizin dir, li ki ti dir nou sa, enn tronpet. Mwa, mo viv mo lavi, mo atann tronpet, mo ti pou repanti, Segner. To konn mo leker, Segner. Segner, to konn mwa, Segner. Segner, to kone ki kantite kiksoz mo fer pou twa, Segner. Li ki mal ansegn mwa. Zot konpran? Tir sa dan ou latet. Aster la mem. Viv ou lavi ki Zezi Kris pou retourne dan kelke segonn. Amen. Pa atann tronpet, pa atann tom ouver. Tir sa de kiksoz la dan ou latet. Tire aster la mem. Amen. Pran whiteboard, tire. Pran duster, efas sa. Au clin d'œil. Boum. Nou pe bien marse, mo pe kondir, mo pe ale. Boum. Enn segonn. Pa pou tande, pa pou trouve. Zot la mem? Amen. Amen. Mo kapav kontigne? Amen. Ou kouma bizin koupe sa, tande. Amen. Le livre de Jean 12, verset 29. Jean 12, verset 29. Ti ena enn epizod, tann mwa bien, ti ena enn epizod kot Leper finn glorifie Zezi Kris sir later. E dan sa epizod la, enn la finn tann enn loraz, enn la finn tann enn lot zafer, me zot pa finn tande. Ekout mwa, pou nou disern kiksoz ki lao, nou bizin et fite, fite, bien spiritiel. Sa bann dimoun la, Die inn koze. Le livre de Jean 12, verset 29. Die inn koze, e regarde, la foule qui était là et qui avait entendu disait que c'était un tonnerre, d'autres disaient un ange lui a parlé. Die inn koze, inn dir koumsa, mo ti glorifie twa, mo pou glorifie twa ankor. Inn koz kler, bann la dir sa enn anz sa, swa enn loraz. Savedir ke kelkepar, laras imenn, zot pa pou konn osi distingue kan laveni de Kris pou vinn pre. Fer boukou atansion. Zot la mem? Amen. Aster, osi, mo pou al gete kifer mo anvi dir zot azordi ke mwa, mo vreman krwar ke Zezi Kris, dapre sa verse la, li pa ti pou kapav retourn 50 an par deryer. Le livre d'Apocalypse, chapitre 1, verset 7, li dir, tout œil le verra. Tou lizie pou trouv Zezi Kris. Kifer tou lizie pou trouv Zezi Kris? Tann mwa bien, mo explik zot an term de lasians. Konpran mwa bien, zot pou konpran. Zot pou konpran mwa, swiv mwa, zot pou konpran. Kan later, enn parti an Zapon, soley pe leve, an Amerik, bann la pe dormi. Me koman se fait-il tou dimoun pou trouv li? Sa demontre ki kelkepar pou ena lamedia, ki pou ena fime, swa kelkepar bann satelit pou kapav kelkepar detekte ki ena kiksoz, bann la pou dir sa kiksoz finn rant dan latmosfer de later e finn lev plizier dimoun, finn pran li, finn ale. Me kifer aster, aster la li pli pre parski tou teknolozi an plas pou kapav dir tout œil le verra. Si mo ti dir 50 an par deryer, teknolozi pa ti ankor la, parski televizion ti ankor nwar blan. Parski bann la pe dodo, zot, seki an Amerik pe dodo, me selman Labib dir tout œil, kan Labib dir tout œil le verra, savedir ki tout œil pou trouve, seki finn ekrir, nanye pa pou sorti ki pa pou arive. Savedir pou mwa, mo krwar ki pou ena la sistem ki bann la pou kapav kapte sa zimaz, hein, ou kelkesoz bann la pou trouv. Mo pran lexanp, trouv kelkesoz de blan dan latmosfer, apre tou bann zafer, tou bann kiksoz blan nek pe monte, pe ale. Tout œil le verra. Mem seki pou pers li, pers li, bann la osi pou trouve. E mo panse ke tout le teknolozi, li la pou kapav tande. Mo extra kontan sa, mo partaz sa, just downloaded from heaven. Li dan mo panse, mo anvi partaz sa avek zot. Zot kone ke ena enn verse dan liv de Ecclésiaste ki dir nou koumsa, pa koz koze to kamarad dan lakaz, koze lerwa, tansion enn zwazo pran to parol, li ale. Zot konn sa? Ok. Zot konn sa, verse la, le liv d'Ecclésiaste, chapitre 10, mo pa tronpe. Li dir, pa koz bann koze sekre devan kikenn, atansion ki enn zwazo tann sa, li pran bann parol la, li al fann sa partou. Amen. Ena enn satelit amerikenn ki bann la fek ranze resaman, dan dernie lane ki la. Sa satelit la, ziska li penetre ou lakaz, li kapav tann tou konversasion. Zot kone kouma li apel li? Bann la apel li Firebird. Enn zwazo, Firebird. Tann tou seki to dir, li pran tou. Tou seki finn ekrir dan laparol. Enn dimoun dir mwa, kouma enn zwazo pou pran mo parol pou al done, ale la. Tou sa la pe vinn an exekision. Mo dir zot enn zafer. Ale, enn ti bout, mo dir zot enn ti bout ankor, enn ti bout. Kouma dimoun, bann sef militer lor later, Zezi Kris pou vini, zot kapav dir koumsa, "E, nou manz ar li, nou kapav zet li anba." Zot fou? Me telman pou ena progre de la teknolozi, telman pou ena progre de bann zarm teknolozi, ke bann la pou kapav panse pou kapav atak Zezi Kris. Tro tar, sey touzour. Inn ekrir, hein? Li konba zot, li zis dir, mo extra kontan le liv de Zakari 14, mwa, mo trouv boukou de sekre ladan. Li dir zot lizie, mo ankor dan orbit, zot pouri, zot res koumsa. Al lir. Mo pa koz nanye, nanye. Li dir kouma zot lizie, zot lalang, to ankor pe gege tou pouri anplas. Papa dir nou, li sa la. Amen. To pe panse to pran zarm, to al lager kont li, bonn sans. Il est le roi des rois, amen, le Seigneur des seigneurs, le maître de l'univers. Personn pa kapav manz ar li. E pou leternite, personn zame pou kapav manz ar li. Amen. Mo kapav kontigne? E mo donn zot enn de trwa ti zafer anplis. Ale, pa fer nanye. Mintnan, mo dir sa, epi mo terminn sur cela. Amen. Epi nou pou pous pou semenn prosenn. Amen, parski mo ena ase de porte. Mintnan, boukou dir koumsa, mo kone, Bondie inn revel mwa, mo kone kan lanlevman li pou le 11 septam. Demin. Ok. Eski li posib de savoir kan lanlevman pou vini? Eski li posib de savoir, de predir? Ok, e mo rapel kot la, e bann la ti dir mwa, lane 2000, tou zafer pou kao. Tou sistem, bann la inn invant, bann la avek sistem, bann computer pa kapav rekonet ki lane 2000, parski zot time frame pou sanze, e pou ena lekonomi pou grene, me finalman, nou ariv 2020, 20 an apre, nou ankor pe stand through. Me eski nou pou kone kan Zezi Kris pre pou retourne? Nou ouver Labib dan liv de Matie 24, verse 36. Matie 24, le verse 36. Mo ena li laba, touzour seki ena so Labib, li kapav ouver li. Amen. Epi nou pou terminn sur cela aujourd'hui. Matie 24, le verse 36. Matie 24, le verse 36. Mo ti gagn kestion lor la, e mo ti a lexterier dan pei, e mo pa le mansionn le nom. Kot bann la ti poz mwa enn kestion, e bann la finn pran mwa an sirpriz. Me par lagras de Die, nou kapav explik zot sa. Li dir, "Pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne les connaît, ni les anges des cieux, ni le Fils." Se Zezi mem ki dir sa. Mais le Père seul. E la, lakestion ti vinn avek mwa, e bann la ti dir mwa, mais comment se fait-il, nou parl de la Trinité, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Et comment se fait-il que Zezi pa konn sa, parski li enn parti de la Trinité? E sa, li enn kestion, li fasil a reponn. Li pa konplike. Sa verse la, li demontre la souveraineté de Dieu le Père. Met sa bien dan zot latet. Dieu le Père, li the boss of all boss. Tou desizion, se final, se li. E le gran zizman blan, tann mwa bien, kan so tronn finn aparet, lesiel, later, toutswit, parski pa kapav tenir, se li ki let siprem. E dan le liv de Romin, li dir la premie kreasion ke Die finn fer, se Zezi Kris. Li, li finn etabli tou seki ena pou li fer. Kouma li ete, kouma li fer sa? Ekout, mwa, je suis un homme, mo limite. Ena boukou kiksoz ki mo mem mo pa kone, mo ase fran pou dir zot. Me ena ki ena bann repons ki mo pa kone, sa, mo mem, kan mo pa dan lesiel, mo mem mo pa demande. Me tan ki le Sintespri pe revel nou, mo anvi montre zot ke Die le Père, se la personn ki gard so souveraineté e li montre ke se li ki pran la dernie desizion kan laport de larch pou ferme. Kan dernie zour, kan dernie moman, ou kelkepar kan Zezi Kris pou retourne. Mo kapav krwar ke kelkepar, si ti dir Zezi, Zezi dir mwa, prepar zot touzour, to kone, bonom la pe dir koumsa. To kone sa, la? Ok. Me, tann mwa bien, tann mwa bien, mo explik zot enn kiksoz. Se la souveraineté de Dieu, se Die le Père ki an kontrol de toutes choses. Pou mwa, sa verse la revel nou ki kelkepar, a la tet de tout, se Die le Père. Nou gagn Zezi Kris, nou gagn le Sintespri, nous sommes dans la Trinité. Me selman la dernie desizion, ena boukou personn mem finn ale, finn trouve ke kelkepar, kan Die le Père li adrese, le Sintespri intersede, mem le Fils osi intersede. Se bann kiksoz ki dan la realite de le mond spiritiel. Amen. Me letan, personn pa kone. Savedir, si enn dimoun enn zour pe dir zot pou ena lafin dimond an 2027, la dernie fwa kot ti bann la ti dir an 2000 pou ena lafin dimond, pou dir zot fransman, nou pa finn krwar li. Parski li inposib. Personn pa kapav predir ou met enn dat. Lafin, kan Zezi Kris pou vini, personn pa kone e personn pa kapav dir kan pou ete sa. Wi. E Die pa pou kapav kontradir so parol. Si enn kikenn vinn dir mwa, Die finn revel mwa ke lafin dimond, ce sera le 11 septembre 2021, li pa vinn de Die, parski Die pa kapav kontradir so prop parol. Amen, amen. Se bon? Amen. E mo terminn sur cela ce soir. Le liv de Matthieu, chapitre 25, pou zot kapav konpran azordi parabol des vierges. Ok? Nou gete dan enn lang, nou gete dan enn lot lang azordi. Pou nou kapav get sa dan sa lang la, nou pou al aprann azordi les coutumes de bann Zwif a lepok. Kan Zezi Kris finn explik sa, li finn pran sa par rapor a bann koutim de bann Zwif. Amen. Regard mintnan ki arive. Si enn kikenn ena pou marye, li trouv enn kikenn li anvi marye, mo pe parl de la tradision zwiv. Nou rant dan tradision zwiv, 2 minit, 3 minit, nou termine. Set personn, kan li pou ale, li pa kouma Moris, nou pou al frekante. Ok? Kan li kontan, li al fer lademann anver lafami. Kan li al fer demann anver lafami, lerla li bizin pey so dowry, li bizin pey enn som pou li kapav gagn sa. Tann mwa bien, swiv mwa bien, zot kapav konpran. Li ki li pou fer kan li fini pey sa, li les lafi la, dan so lakaz. Li ale. Kan li ale, tann mwa bien, li pou vinn an sirpriz. Ki li fer kan li vinn an sirpriz? Tann mwa bien, kan li pou vinn an sirpriz, lerla, set fi ki pou al marye, li pou pran so bann kamarad ki pros avek li, tous sont vierges, li pou pran tou sa bann kamarad la pou met sa otour de li, e sa bann kamarad la pou toultan gard li eveye, e pou gard li toultan pre. Savedir li, li bizin toultan et pre, bien makiye, ninport ki ler akter pou vini. E kan akter pou vini, regard, regard parabol. Voici, l'époux arrive. Kot David, kot David, sa problem nou la. E regard qu'est-ce qui se passe. Kan li pou vini, li pou vini, sa bann kikenn ki otour, tann mwa bien, sa bann kikenn ki otour de lepouz, li ena enn travay pou toultan gard lepouz e sa fitir epouz la eveye. Ey, abiy twa de to lipie kouma sa la, ala to li. Prepar twa, gard twa bien, tay to zong, gard twa, li pe vini, li pe vini, abiy twa bien. To kone gramatin li vini, bann la kontigne, kontigne. Sorry l'expression, pardonne-moi pour le mot, le mot un peu plus important. Bann la kol ar li, bann la manz so lavi lanwit lizour, pou li kapav res toultan eveye. Amen. Se le koutim de bann Zwif. Lerla lom nek vini, enn zour nek aparet. San ki li dir, san ki personn kone, mem o milie de lanwit, nek li aparet. Kouma li aparet? E dir, vini, aster nou ale. Aster, sa nou pou sa pou semenn prosenn, nou pou al fer lanos ansam. Amen. Sa pou semenn prosenn. Wi. Amen? Nou pou al fer lanos ansam. Me zot trouve kot azordi, kan Zezi Kris pe donn bann parabol, li donn sa dan enn fason ki vreman, to bizin gard twa eveye. Bann la finn dir, kelkepar, kelkepar, ti ena enn pa ti prepar li, lot pa ti, lot ti prepare, seki finn prepare, laport finn ouver, finn pran, finn ale. Azordi, mo partaz enn ti zafer a legliz. E pou nou termine, nou rann gras a Die. Lasoz ki mo pe partaz avek zot, toultan les zot et antoure ek bann dimoun ki pou toultan met twa pre pou Lesegner. E nou ale, nou al kas enn ti bor dan enn diskotek, vini, li pa pou vinn aster la, li. E li osi pou bann serviter de Die. Sa verse la, li osi aplikab a serviter de Die. Lepouz, se legliz. Zezi Kris finn met bann kikenn otour de lepouz pou toultan res dan so ledo. To pre, to va bros sa ledan la. Lav sa lipie la, tas to seve, tansion li vini. To ranpli delwil, selman mo sir, set personn vinn dir, manz lavi, ta toulezour to manz lavi la. Me selman, set bann kikenn ki antour li la, toultan, zot pa'nn finn aret fer zot travay. Amen. Lerla kan enn zour li marye, li rant enn bon lakaz, ki li pou dir? Tann mwa bien ki pou dir. E, gras a zot sa, hein, zot manz mo lavi boukou. Zot manz mwa, zot fatig mwa, zot plin mwa lanwit lizour ziska dormi, si pa kapav dormi ar zot. Al dormi boner, tansion to figir vinn matin maspin. Ale, al dormi boner. Lev boner, tansion li vini. Mo panse ki kelkepar, tann mwa bien, lepouz, le fitir epouz pe dormi. Bann vierz ki otour de li, bann la pe louke. Tansion, ena enn nos pe vini. Oh la la. Ena bann gran, gran signifikasion la. Zame pa mepriz bann kikenn ki pous twa pou prepar twa pou lerwayom. Amen, amen, amen. Ki ke se swa bann serviter ou bann kikenn akote de twa. Amen, amen. E li inportan pou enn legliz, tann mwa bien, li inportan pou terminn sur sela, pou enn legliz, ki sa legliz la, li kapav toultan, tou dimoun, ouswa tou le dimans, tou, Zezi pe vini, pran kont, pran kont, peace. Amen, amen, amen. Apartir zordi, aktive. Kan to pe, mo panse laplipar de fwa, nou dir, "Bonjour, vous allez bien, ça va?" Ou bien, "Ser, frer, wi, mo bien, mersi, Zezi pe vini." Amen. Mo panse. Oubien sa va, oubien korek, nou al aste, nou al aste, nou al manz enn ti Kentucky. Wi, nou ale, nou asize. Mo asiz ti Kentucky. Oh, se bon, non, Zezi beni. Amen. Li inportan d'antoure. Parski ti ena sink ki saz e sink ki, zot pa ti, non, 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 zot pa ti saz. Zot pa ti tok tok, zot. Non, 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 zot ti mank boukou sazes. Zot pa ti prepare. Mo panse, me dir mwa, ki delinn? Aster, le fitir epouz dir, ebe, pa gard delinn, ki delwil ta, li pa pou vinn aster la, li ta. Asiz twa la ta, li pa pou vini la ta. Alala. Kan li vini, ou res la, laport finn ferme. Me tandi, mwa, mo panse sa lot epouz ki'nn rat so boner dan so leker, li dir, si mo ti kone mo dan sa lot group la. Lot group la, serye, vini. Me rant dan lot group la, se. Amen. Amen. E nou pou dir mintnan, boukou legliz dir, shalom. Nou pa pou dir, dir shalom, dir Zezi pe vini. Pa bizin dir shalom. Non, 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 pa bizin fer labous, pa gagn letan la. La, inn ariv ler pou dir li, met to lavi korek, pa shalom, non, e la. La, inn ariv ler drese. Dres sa lavi la, met sa prop, korek la, parski la nepli shalom la, shalom pa amenn twa dan lesiel. Shalom ve dir que la paix soit avec toi, pena nanye de mal. Me la, pa'nn ariv ler pou dir sa, ve dir, inn ariv ler pou dres sa lavi la, met sa korek e met sa serye. Eski nou kapav met nou debout?